Hi, baby. Hi. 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 Hi, sis. Hi, dali. Hi. Ha? Ano? Hi ka dali. Hi. Hi. Hello. Sige, bye-bye. Bye-bye. Hi. Hi, baby. Nasaan, baby? Nasaan, baby? Aray. Nasaan, baby? Hi, baby. Yes. Hi. Baby. Hi, baby. Baby. Hi, sis. Hi, baby. Dali, hi. Dali, hi. Baby. Ayaw mo pa mag-sleep, baby? Ha? Mamaya pa ka mag-sleep. Ay, sis. Mamaya para mag-sleep ang baby namin. Sabi mo dali, bye-bye. Bye-bye. Okay, hi. Close open dali, close open. Close open. Hi. Oh, hi, hi, hi. Hi, hi, sis. Ano? Nasaan, baby? Kunin mo dali, baby. Kunin mo yung baby. Ito yung baby mo? Ha? Baby. Ay, Diyos! Ang baby siya. Oh, ang cute-cute naman ang baby namin. Ay, Diyos! Ay. Be, dali, be. Baby. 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 Ay. Asan, baby? Kunin mo dali. Kunin mo. Asan? Kunin mo dali. Dali, kunin mo yung baby. Ay. Nasaan? Oh, kunin mo dali, baby, dali. Yan na, dali. Kunin mo yung baby. Ay, sis. Yan, baby mo. Ay, yan nga pala ang baby mo, sis. Baby. Ha? Patingin dali, patingin. Patingin, patingin. Ay. Patingin. Patingin yung baby mo. Ayun pala baby niya. Sabi mo dali, hi. Hi. Hi, dali. Oh. Aba. Oh. Baby. Bibi? Baby. Uy. Baby. Baby. Ha? Saan? Uy. Bitawan niya yung baby. Ah. Baby. Ay. Tatawa. Dali. Higa na ikaw, eh. Baby. Oh. Baby. Ay. Tinapo. Ali. Hi, dali. Hi. Hi. Nasaan? Kunin natin. Sandali. Sandali lang. Ay. Oops. Sandali. Kunin dali. Ah. Ito na, be, oh. Baby, dali, Mag-sleep na ikaw, be. Mag-sleep na ikaw. Ha? Ha? Bye-bye. Be, halika dito, be. Hi, dali. Ay. Ang ginawa mo dyan? Nagtutuan ka man. Hi. Hi, dali. Hi. Aray. Hi, dali. Hi. Ay. Hi. Hello. Babay na, bibi, dali. Babay na. Bibi, babay na, dali. Babay. Babay na. Bye-bye.
Bye-bye dali, bye-bye. Bye-bye, bye-bye.